Sa tréimhse chriathach 9 mí ó d'fhág na hAnn Whites a mbaile in Devon le bogadh go Carn Tóchair, ghlac Kelly agus Glenn le freagrachtaí móra. Thosaigh na páistí Rowan agus Oisín ar scoil úr agus chuaigh siad uilig i ngleic leis an Ghaeilge. Ach de réir a chéile a thógtar na caisleáin. Tá forbairt na n-adhlacthaí idir lámha ag Kelly ag tús na bliana úire. We're just having our first community allotment gathering, just really as a get the place ready and prepared, in the hope that the sun will come out and we'll be able to start planting. Oh my goodness. Oh, so wet. This is our first sort of spring, really, of just working together and seeing what we can achieve as a group. Tá fadhbanna draenála leis an teach glas. You'd just dig a trench out to the ditch behind that, which is fine to do. We can do that then, that's good. Suppose many ways it breaks down barriers. We all get ourselves into this wee world and get home to our own fire at night and put the feet up and we do tend to our own Talk to gardens nobody. And stuff and talk to nobody. So get you out and about. The thing I liked about it was that sort of generational thing. There was young people like myself and there was more mature sort of gardeners here as well. Young people like myself. Tá Kelly ar a bealach go dtí a ceacht Gaeilge. Bíonn sé deacair aici deis foghlama a fháil ar na laethanta seo. We're all doing our best and I think we're all doing very well, but definitely at 9 o'clock at night and whatever time you finally got children to sleep and dishes done and all of that, and then to sit down and think, right, now I have to sort of try and get my brain into thinking about a different language. We just wish that we could wake up tomorrow morning and then just be able to suddenly be fluent. But sadly, that's not reality. Inniu tá Kelly ag obair ar bhriathra Gaeilge. Cuir an peann ar an tábla. Cad é a rinne tú ansin? Chuir mé an peann ar an tábla. Cá bhfuil an peann? Tá an peann ar an tábla. Ar chuir tú an peann ar an leabhar? Ar chuir tú an peann ar an leabhar? Níl mé. Níor. I don't know. Ar chuir tú an peann ar an leabhar? Níor chuir mé an peann ar an leabhar. Nice. Tóg an peann. Cuir an peann ar an leabhar. Is cá bhfuil an peann anois? Tá an peann ar an leabhar. Tá Oisín ag obair ar a chuid Gaeilge chomh maith. Tá brioscaí agam. Tá líne agam. Tá cóta agam. Tá stoca agam. Tá bróga agam. Tá hata agam. Agus tá Gaeilge Rowan ag dul ó neart go neart. Bhí mé ag damhsa le mo chara agus bhí agus thit mé as bheith mo lámh ar an talamh. An bhfuil sé nimhneach? A iontaineh. Déanann Kelly am don obair bhaile chomh minic agus is féidir, agus í ag déanamh iarracht mhór cur lena cuid líofachta. I have things in my head like the past tense, how to start a sentence, like chonaic mé or ní fhaca mé, and I'm kind of getting to grips with that. But then I don't know how to continue, I can't complete the sentence. She isn't wearing her coat and she is cold and wet. Um, so again, see, I don't, not quite clear on wearing. Um, níl sí ag caitheamh cóta s'aici agus tá sí fuar agus fliuch, fliuch. But sometimes when I think, oh, it's been nearly a year, I think, oh, maybe, you know, I should be, you sort of feel perhaps that you should be a bit further on. Sometimes, uh, often life will just get in the way. I think that's it. I just need to give it more time. I will be líofa in no time. Tá Glen gnoitheach sa cheardlann ag tógáil binsí don tearmann dúlra. The farm feels like home. We've got loads of stuff going on there to, to keep me busy, but you know, I will always be a carpenter, whether I'm doing that much of it or not. It is nice to have a dedicated carpentry space. So, um, and also it's just it's a it's a bolt hole to to come and hide in when I when I need to. So uh, that that's good as well. Every man needs a a, a place to hide. Maidin fhliuch Aibreáin agus tá pobal na nAdhlachtaí ag streachailt in éadan na haimsire. Ar maidin bhí muid ag cur plandaí sa polytunnel. Bhí muid ag obair agus bhí bhí sé ag cur fáithne bhí so bhí muid iontach iontach fuar agus fliuch. Tá foghlaimeoir áitiúil, Barry, ag cur plandaí óga ina áilleacht. Inniu tá mé ag plantáil glasraí ón polytunnel. Tá cúpla cabáiste agam, broccoli agus anseo Brussels sprouts ann. Is maith liom a bheith amach faoin aer ach tá an droch lá ann inniu. Agus na daoine fásta amuigh sa ngairdín, tá Rowan deaschompordach taobh istigh. Tá goradán aici agus tá sí ag coinneáil súil ghéar ar a huibheacha. Tá sé buí, dearg daite isteach. Tá an corp bog ansin. Mar gheall ar an ngairdín throm, cuireadh picnic sa choill ar ceal. Bogadh an t-imeacht go dtí an Choire, áit a bhfuil Kelly ar dualgas. Deis mhaith aici a cuid Gaeilge a chleachtadh. Caithfidh mé caint le Claire um, about getting a new kettle. Getting more. Kitchen, kitchen nua. Cad é ba mhaith leat? Cupán caife. Caife. Cup of caife. Okay. Yeah. Seo duit. Um, Spúnóg. Yeah, yours. Go maith Deis iontach do na páistí ar fad teacht le chéile, do na himeachtaí 3 Ghaeilge agus deis do na tuismitheoirí teacht le chéile chomh maith agus just get the craic a bheith ann le chéile. Tá an t-ádh orainn uilig anseo in Carn Tóchair mar tá a lán tacaíocht ag an Carn, you know, bíonn imeachtaí ar siúl an t-am ar fad fá choinne na clann uilig. Tá na páistí, tá saol sóisialta ar fheabhas ag na páistí. Níl an t-am ag Glenn páirt a ghlacadh sa phicnic agus é faoi bhrú millteanach sa cheardlann. Tá air faillí a dhéanamh ar fhoghlaim na Gaeilge ar feadh tamaill. Balancing a heavy workload with um, yeah, with a with a, a, a home life hasn't left a huge amount of time, really any time for for, for, for learning Irish. So um, I'm feeling frustrated at the, the fact that I haven't been able to devote enough time to that to that aspect of my life. You hear some people say, oh, you know, if you want it, if you want it enough, you'll find time to do that. I kind of sort of think, okay, I can see that, but generally the people that have said that to me don't have children, aren't self-employed, don't have a massive project to get everything done for. Um, so when this when this is out of the way, that what I would love more than anything is somebody to say to me, there you go, Glenn, here's enough money for you to live on for, for two months. Um, we just want you to focus on the Irish language, and I would be very happy with that. It would be like being back at university, you know, it would be great to, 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 to do that, but um, I don't think they are. Maidin Dé Luain ag Droim nDamh agus cuireann an teaghlach tús le seachtain nua. Oíche Bricfeasta, Oisín. Go on, Oisín. Oíche suas. Monday morning is chaotic. It's uh, it's rushed. We're all tired. Scuab do ghruaig. I did. Get up, drag, usually drag Oisín out of bed. Rowan's pretty good, but Oisín hides under the duvet. Right, your porridge is ready, but now of course it's into chair. It's uh, just Jan Jeffer, Jan Jeffer, later hall until until we finally manage to hurry out the door. So I would say that's probably typical for most mornings, not just Mondays. Scuab do chuid fiacla le do thoil. Castor Mai. Rowan? Yeah? Bhfuil tú críochnaithe go fóill? Ah! Hurry! How do you manage if you had any more than two kids? Honestly, you'd have to get up at half past... Oh, you'd have to get up at half past five or something. Oisín! Geansaí! An bhfuil sibh réidh? Tabhair domh mo mhála le do thoil. Recently, um, my dad was very ill, and um, they've been living in Leitrim for about 15 years um, and had been planning on moving. Their house suddenly sold, and, and they've decided to move here as well. Seo cor cinniúna a chuireann iontas ar Patricia agus Mike, tuismitheoirí Kelly. I, I think it's just very strange that, that, that it feels happens unreal, that way. actually, doesn't it? It feels yeah. unreal. I ndiaidh di an ceantar a fhágáil mar bhean óg, tá Patricia ag pilleadh anois mar mhamó. I know Kelly is glad that we're here because we can be of a great help to her because mm -hmm. she needs help. And mm. she needs help now with this big venture that they've taken on. I have babysitters now, which is great. And I have somebody who can pick up from school and so it just feels really right. So, seacht. Aon, dó, trí. An scríobh? Anseo, anseo. Aon, dó, trí, ceathair, cúig, 12. Tabhair domh do leabhar le do thoil. Is liom an teach seo. This is my house. Is liom an teach seo. Tá mise ag dul ag traenáil camógaíochta. Tá a cuid obair bhaile déanta ag Rowan agus tá sé réidh le himeacht. Tá na cluichí Gaelacha ag croílár an cheantair seo agus tá Rowan iontach sásta a bheith mar chuid den fhoireann áitiúil chamógaíochta. Tá oscailt an tearmainn ag druidim leis agus tá rún daingean ag Glenn cloí lena spriocdháta. I will make the deadlines even if I have to work 24 hours a day. I'll, I'll make the deadlines. It has to be done. So there's not a huge uh, it's not a huge choice in the matter. I'm looking forward to getting it all done so I can just you know, sleep and remember what my family look like. Shocraigh Kelly ar dhúshlán nua i bhfoghlaim na Gaeilge agus scrúdú an Fháinne Airgid a dhéanamh. Má éiríonn léi, beidh sé mar fhianaise go bhfuil cumas bunúsach sa Ghaeilge aici. Tá Rowan ag cuidiú lena máthair ullmhú don scrúdú. Déan cur síos ort féin. Tá mé tá mé beag. Tá mo chuid gruaige donn, fada agus díreach. Tá mo shúile shúile donn. Well, last night, if you'd spoken to me, I wasn't doing it, and I decided completely happily that I just I couldn't do it and that I didn't have the time. Tá mé 30 what's that 37 bliain d'aois. Bliana d'aois. Bliana d'aois. Is maor tearmainn dúlra muid. Is teach feirme é suite ar an tearmann. Is teach dhá stór é 3 sheomra leapa. Bím ag obair le nádúr agus bím taobh amuigh gach lá. I'm a bit nervous. Well, I'm, I'm all right. I'm just a bit nervous, but I'll be just pleased to get it. Be pleased to get it over and done with. Yeah, good. I'm waiting to do my silver fáinne. Oh. Yeah. I know. I'm wishing that I was somewhere else. Just bualadh Kelly Kelly an t-ainm atá orm. Oh. An bhfuil peata agat? Tá madadh agam Thistle Thistle an t-ainm atá air. Go deas. Agus déan cur síos ort féin. Tá mé beag. Tá mo chuid gruaige donn, fada agus díreach. Tá mo shúile donn. Go raibh maith agat. Slán, slán. No, bhí sé, bhí sé maith. Tá mé, tá mé iontach sásta anois. Tá scrúdú an Fháinne Airgid ann mar chuid de Fheis Charn Tóchair a bhíonn ann gach bliain. Le linn na feise, glacann na céadta daoine óga páirt sna comórtais cheoil, amhrán agus filíochta. Sílim gur ceacht iontach tábhachtach é sin do phobal tuaithe áit ar bith ar domhan, is dóiche, an t-aos óg a chothú agus de réir a chéile go dtiocfaidh fás agus forbairt agus feabhas ar an phobal sin. Seo an chéad uair do Rowan dán a rá ag an fheis. Bhí mé isteach ann i mo luí. Nuair a tháinig mise go Machaire Rátha thart, bhuel, 28 mbliana ó shin, bhí aithne agam ar triúr a raibh Gaeilge acu agus anois tá pobal Gaeilge anseo agus ar dóigh agus just is maith liom bheith ag cuidiú leis sin. Agus an Nollaig ag dul ar aghaidh san Fhearthainn, tagann an slua le chéile sa Choire do bhronnadh na nduaiseanna. Tá Kelly ag fanacht le torthaí an scrúdaithe a chluinstin. Bhí mé ag labhairt léi ar maidin, chuaigh sí faoi scrúdú ar maidin agus bhí sí ag rá liom gur bhog sí anseo ó Shasain ar mhaithe leis an obair agus tá páistí aici ar an ar an bhunscoil anseo so thosaigh sí ag foghlaim Gaeilge bliain ó shin. Maith sibh. Good boss, maith sibh. Agus fá choinne comórtas na bhfáinní ansin, the Fáinne Award, Silver Fáinne goes to our recipient Kelly Han White. So round of applause for the boss, maith sibh. So hold it up with your left hand. Sílim gur go raibh sé go hiontach gur fhoghlaim sí an méid sin Gaeilge taobh istigh de bhliain agus tá sí iontach muiníneach sa chaint agus iontach ábalta agus just sílim gur éacht iontach atá déanta aici. Sílim go bhfuil sé measartha deacair do daoine fásta teanga nua a thógáil. Conas, bhuel, deirtear, deir na saineolaithe go bhfuil sé níos fearr teanga a fhoghlaim nuair atá tú i do pháiste, ach go fóill féin níl sé. dodhéanta. Ach tá daoine gnoitheach, bíonn siad ag obair, tá páistí acu agus mar sin dó. Ach an rud a déarfainn féin, má tá tú ag iarraidh teanga a fhoghlaim, go háirithe leis an Ghaeilge, gabh amach ansin, bain triail as na himeachtaí Gaeilge atá ar fáil, tá neart ar siúl agus beidh comhluadar, craic agus spraoi agat agus déanann sé sin níos fusa é, ní cineál ualach é agus is píosa siamsaíochta atá i gceist. Tá fáinne airgid agam so tá mé iontach sásta agus tá mé ag dul abhaile agus beidh mé ag dul fís, fís, fích. Fíon, ag ól fíon agus relaxing. Tá an samhradh linn agus d'éirigh le Glen cloí lena spriocdháta. Ar an oíche roimh oscailt oifigiúil an Tearmann Dúlra, tá sé i mbun snas deiridh a chur ar shaothar bliana. I've really enjoyed being here so far. So, you know, we hit the ground running and like I said before, we, we haven't really stopped yet. Míle fáilte romhaibh uilig anseo ag Droim nDamh. It feels actually like we're here for a reason. I know that sounds silly, but the signs are up, the benches are out, and Glenn and I both said it sort of feels, you know, like, oh, okay, this, we are doing this and we are meant to be here, and it just makes us feel a little bit more like it's moving forwards, which is great. Ní thig leat a shamhailt é chomh maith is atá sé, níl dabht ar bith fá sin. Níl ann ach tús, tá na pleananna, cuid mhór pleananna againn, so seo tús, tús maith. D'éirigh le Kelly agus Glen tearmann dúlra pobail a dhéanamh de ghnáth-thalamh feirme ag Droim nDamh. Ach níl siad sásta scíth a ligean. Tá siad ag reáchtáil scéim samhraidh ann le daoine óga a chur ar an eolas faoin timpeallacht agus faoina n-oidhreacht féin. Le cuidiú ó cheannairí óige na háite, tá an scéim ag tarlú 3 mheán na Gaeilge. Darna rud, lámh chlé amach díreach, ceart go leor, agus tá sibh ag cur 3, 3 méara faoi. Agus cá háit a bhfuil mé ag tarraingt go dtí? Coirnéal mo bhéil, nó? Bígí ag amharc ar mo mhéara. Le spás tagann réanna agus le réanna tagann, you know, is é sin mar a chuireann tú feabhas le rudaí agus mar a forbraíonn rudaí, I suppose. Níl seo ach, I suppose, píosa amháin de na rudaí, you know, nó cineál tús le na rudaí a thiocfadh linn a dhéanamh anseo. Seo ar, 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 I suppose, bunsprioc atá ann. Ina dhiaidh seo, you know, tá súil againn go mbeidh, go mbeidh rud éigin níos buaine againn. Coinníonn Glen súil ghéar ar a fhoireann oidí Gaeilge. Seo é sláth. Bhfuil fhios agat cad é sláth? Spear. So seo é craiceann, craiceann fia. I think he just needs to lengthen it out a little bit more, just to take up a bit more, bit more of the time. But no, he's, he's doing all right. It's nice, it's nice to see. Anois agus an Tearmann Dúlra bunaithe, tá Glen ag glacadh páirte in imeacht bliantúil sa cheantar, an Poc Fada. Sa chluiche simplí seo, caithfear sliotar a bhualadh suas an sliabh agus síos arís leis an méid is lú buillí a thógáil. I think it's going to be a long, a long game. Oh! That's a practice shot. Oh! Oh, tá sé iontach deacair. Á, tá sé go hiontach. Aimsir oíche mhaith, an radharc, an taobh tíre, pobal na háite amuigh. Cluiche atá iontach láidir sa cheantar, daoine sna ceantracha máguaird, tá sé. You know, tá óg agus aosta anseo, tá sé uilig ag baint sult as, tá sé go hiontach, seo an cineál rud ab áil linn, seo, seo an rud a bhfuil féilte pobail fá dtaobh dó. Daoine a fháil amach ar an chnoc, giota beag craic, giota beag slagáil ag dul ar aghaidh agus achan duine ag dul breá sásta anois go mbeidh síos le fánaí agus. Gheobhaidh achan duine ar a laghad buille mór, bhuel tá súil agam go bhfaighidh Glenn ar a laghad buille mór amháin sula mbeidh muid sa bhaile. It was good. It was good. It was great fun. Obviously, I was having to carry Podrick. Really, I don't think he's done it before. So, no, it was good fun. I'm definitely going to have to practice a bit more for next year. Cúpla lá ina dhiaidh agus tá Rith an Chairn ar siúl. Tagann na hiomaitheoirí don rás 5 ciliméadar seo ó chéin is ó chóngar. I mbliana tá Glenn ag glacadh páirte don chéad uair. Ag an phointe seo tá thart fá 28 againn so táimid ag dúil go mbeidh b'fhéidir 40 nó 50 an bhliain seo. Tá sé deacair rith suas an sliabh agus rith síos arís, yes tá sé iontach deacair. Inniu tá mé ag déanamh an Rith Charn Tóchair agus sílim sé deacair. Hopefully not ródheacair. Well done, Glenn. Well done, Glenn. Hey, punch on the way through. Tá mé ag cur suas meáchan agus tá mé ag éirí meánaosta agus cineál midlife crisis is dóiche ann so tá mé ag iarraidh dul ar ais ag mo sheanléim just bhí mé ag iarraidh giota beag giota beag trom agus tá go fóill caithfidh mé na moobs a chailliúint so caithfidh mé rud éigin a dhéanamh fá dtaobh de sin. Bliain go leith ó shin, d'fhág na Han Whites slán lena gcairde i Sasana le saol nua a thoiseacht i nDoire Theas. D'fhoghlaim siad teanga úr. D'fhorbair siad tearmann dúlra. Agus shocraigh siad isteach sa phobal beag tuaithe seo. Ach an rud ba thábhachtaí ná gur chruthaigh siad baile daofa féin sa choirnéal beag seo den domhan.